ภูมิคุ้มกันของนักซื้อจับโครงนี้คือสำคัญ และคือภูมิคุ้มกันตัวเดียวของรัฐบาล ในการเตรียมรับองศาหรืออาการตัวไหลของรัฐ ทางเอาระบบข้อมูลเข้าสู่การคุ้มครองด้วยคือวิธีทันสมัย สามารถดำเนินการในขอบเขตทั่วประเทศ และหันเอาการสำหรับทั้งค่าภาษี อากร และค่าธรรมเนียมต่างๆ ผ่านระบบธนาคาร Tua neb nram thiab. Tus no mas ua hav, tus no mas yuav los ua lus loos npe os, cov no mas tsis txhob ntaus tub tsis txhob ntaus ntsaj, tsis txhob tsom kwv tsom tij xum neej xum tsav, txhob rov los pov niam pov txiv pov tub pov kiv os, pov cov ntxwg niam ncab ntxwg ntxwg neb cov txiv tub maj yim txiv tub phem os, tias rov los pov tub pov kiv os, rov los pov niam pov txiv mas, los pov cov lub paus niam yim lub paus kub. Qoob loo mas kom los puv txhab, tsiam txhu mas kom los puv nkuaj, tsiam txhu mas kom nroo ntas ntws puab tas teb dais os. Qaib noog mas kom los nroo ntas puab tas dim nram yim li laub tsaug, puab tsis kom yam tseem ntws teej li tseem mis li ceeb mis os. Yam mis li ceeb sab os, mas laj tuam pov mas xeem li cuaj tsoob li laj tuam mas nyoom puv txawv mas txij puv txob los. Lawv tias yeej txwv ceeb txwv yeej mis ceeb mis, laj mas tuam tab thiab mas xeem li cuaj tsoob li laj tuam mas txij puv txawv xwb. Nws kho cuam tus kaum tus mas tsis ua, nws txiv dab tsoog lus loo txuag. Tus no mas yuav los ua nws txiv dab tsoog lus loo txuag. Nws kho cuam tus kaum tus tsis ua, nws txiv dab tsoog lus loo npe. Tus no mas yuav los ua nws txiv dab tsoog lus loo npe os. Tsis saub nraum rooj mas tsis seev nraum ntsa, tsis saub saum kwv saum tij saum neej saum sab, saub rov los rau hauv vam mas saub rov los hauv tsev os. Saub rov los pov niam pov txiv pov tub pov kiv os, pov luag tias tsiam pov txhuv os, luag tias qhov pov qoob pov loo os. Qoob loo mas kom los puv txhab, tsiaj txhu mas kom los puv nkuaj, tsiaj txhu mas kom los nroo ntws puav tas teb dais os. Qaib noog mas kom nroo ntws puav tas nram yim li laub tsaug, pov tsis kum tom li, yeej ntws ceeb ntws yeej mis li ceeb mis, yeej mis ceeb sab. Mas laj tuam pov mas xeem li cuaj tsoob mas yoom tsob mas txob los, pov tsis kum yeej ntws ceeb ntws yeej mis ceeb mis yeej mis tawv laj laj. Mas laj tuam toj thawj mas xeem li cuaj tsoob mas yoom tsob mas tsis puv thawj los. Niam txiv dab tsoog kho cuam tus kaum tus mas tsis ua niam txiv dab tsoog lus loo txuag. Cas tus no mas yuav los ua niam txiv dab tsoog lus loo txuag, kho cuam tus kaum tus mas tsis ua niam txiv dab tsoog lus loo npe. Tus no mas yuav los ua niam txiv dab tsoog lus loo npe. Tsis saub nraum rooj mas tsis seev nraum ntsa, tsis saub saum kwv saum tij saum neej saum sab os, saub rov los pov niam pov txiv pov tub pov kiv os, pov niam txiv tub niam txiv, pov tsiam pov txhuv mas, pov qoob pov loo mas, qoob loo mas kom los puv txhab, tsiaj txhu mas los kom los puv nkuaj, tsiaj txhu mas kom nroo ntws puav tas teb dais, qaib noog mas nroo ntws puav tas nram yim laub tsaug. Pov yeej txwv ceeb li yeej mis li ceeb sab, pov cuam lub paus niam yim lub paus kub os, mas laj mas tsis puv thawj. Pov yeej mis ceeb mis, yam mis li ceeb sab os, mas laj tuam pov mas xeem li cuaj tsoob mas tsis puv txob tus. Kom rov qab mus. Nws mus txiv dab roog, nws mus nws cov tus neeg tus loo los nws mus nws cov tus. Kho cuam tug kaum tug mas tsis ua niam txiv dab roog loo tuag. Tus no mas yuav ua niam txiv dab roog loo tuag. Kho cuam tug kaum tug tsis ua nws npe mas nws no yuav ua yus npe a. Cov no mas tsis txhob nraum roos tsis txhob nraum ntsa, tsis txhob tsuam kwv tsis txhob tsuam tim mas, luag tias txhob rov los pov niam pov txiv pov tub pov kiv a. Pov luag tias qoob loo mas kom los puv txhab, tsiaj txhu mas kom los puv nkuaj, tsiaj txhu mas kom loo ntws puas txog tib daim mas qaib noog mas kom loo ntws puas txog nrab yig zaub tsuag. Pov tsis kuv tom li, luag tias yeej li teeb tsis yeej mi li teeb mi, yeej mi li teeb tshaj, cua lub puas yeej tsis lub puas kub a. Mas laj tom tag thawj mas xeem li cua tsoo li laj tom mas yog tom mas tsis puas txawg los mas tsis teeb tsis yeej mi teeb mi a. Mas laj tom pob mas xeem li cua tsoo li laj tom mas yog mas tsis puas txog xwb. Niam txiv dab roog tus no nws kho cuam tug kaum tug mas tsis ua niam txiv dab roog loo tuag, tus no mas yuav los ua niam txiv dab roog loo tuag. Kho cuam tug kaum tug mas tsis ua niam txiv dab roog loo npe, tus no mas yuav los ua niam txiv dab roog loo npe a. Zaum no mas tsis txhob zaum, zaum tus mas tsis txhob nraum ntsa, tsis txhob zaum kwv saum tsis saum saum tsav os. Txhob rov los pov niam mas txhob rov los pov txiv mas, rov los pov tub pov kiv os. Luag tias pov luag tias qoob loo mas kom los puv txhab, tsiaj txhu mas los kom los puv nkuaj. Zaum no tsiaj txhu mas kom los nroo ntws puav tam teb daim, qaib noog mas nroo ntws puav tam ntaj yig li laub tsuas rov los rau vaj rau tsev os. Pov tsis kuv tom li yeej tsis ceeb tsis yeej mi li ceeb mi os, yeej mi li ceeb tshaj, mas laj tuam pob mas tuam pob tuam pob, tam li cua tsoo mas yog mas tsis puas txog. Pov tsis kuv tom yeej tsis ceeb tsis yeej mi li ceeb tshaj los, mas laj tuam tag thawj mas tam li cua tsoo li laj tuam mas yog mas tsis puas txog los. Ib ntsis mas yawm los yog yuav tag kis yawm? Tag kis koj mam ua koj los cas? Ib ntsis kawg yawm ne yawm los. Neb.